Good morning, good afternoon, good evening, good night. Whatever time you come across my video, whatever country you are watching me from, please don't forget to subscribe, like my video. For my returning subscriber, thank you for subscribing. For those of you who have not subscribed, please try to subscribe so anytime I put up a video, you'll be the first to watch my video. Now, welcome back to Anambra YouTube Television. So, as una do so, Papa God no let una pocket empty. So, we flow for today matter. Today matter na about our Hollywood actress, Iyang Edo, na we come talk about. As they say, Nigerians dem, Nigeria dey vex, so Nigeria dey vex say as Iyang Edo don go carry person husband take do im own, they don fly go France for holiday. So as they don fly go France for holiday, they dey for there now. They enjoy themselves yaga yaga. Like say tomorrow no dey. Say Iyang Edo don carry person husband, destroy another woman happiness, which is very, very bad if na so she dey do. Say according to the report wey we dey get for here, say Gist Blog na im bring am come out. Say according to the report wey we dey get, say Iyang Edo don dey date this man for some time now. Say the man na businessman, na big guy for Nigeria, Nigeria something group na im get. So Iyang Edo don dey happy because even though the party wey im flow, wey im do that day, wey im colleague come dash am car, even though the man dey among wey give am gift, the party wey im float for him, wey im prepare for him birthday, this businessman na im dey behind the party. His source of rich wey im get money now, wey im dey use money like say tomorrow no dey, na that woman sweat. Say na im dey happy, say na so they dey do. After they go get marriage, home, after you don broke another person home, you wan come enter there come marry the man. Say Nigerians women don come dey swear for, they come dey curse am. Say e be this, e be this. Curse, curse Iyang Edo. Say na so they dey do. No, none of them good. Na people husband they dey carry. Say last last, the person husband go still dump their ass. Na they dey talk o. Na they come out o. They insult Iyang Edo. They tell am word. Say you no dey shame. You carry person husband. At the age of 40, you no fit find your own husband. Nonsense, this, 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 this. They talk raw, everything wey they no talk about Iyang Edo. Na Iyang Edo come outside there, come send them sound warning to them. According to our beautiful actress Iyang Edo, she come send small message to haters. Na im call them. When you are angry on the others, when you are angry on the outside and inside, you will get what come, you will get what come, she wrote. I don't understand. My people, una fit understand that kind parable wey she make. When you are angry, ugly, or yes, angry. Say when you dey vex for inside, outside you go see the vex. And when you go come get anything wey you see, if you take am o, e no send anybody. So na be the message our beautiful Hollywood actress come draw for the haters dem. Na haters dem call them. So my country people, if una ask me o, if una ask me, for my own mind, as I just dey so, my man wey Muta dey house now, he go toast one woman. He come say na that woman kpekus, na that woman, for example, na that woman okoro, na im sweet pass my own. Me, I no go come out now. I no go talk because me, I know say na him go find that woman. So me, I no fit blame the woman. The woman dey o. Because all this men, you know wetin they dey tell all these ladies. So my own na to say, okay, oh, sorry o, since you don find another woman, you go your own, I go my own. Na see as Iyang Edo wife do. Na say me myself, I go just do my own. Because I no get head to broke. This life too sweet for somebody who come get BP, BP or high pressure. No be say oyibo call am. Or you come depressed because your guy or your husband go follow another woman. My sister, no just broke your head. Just leave am make e go. The thing wey you see, that same woman, e go still see the so fire. You understand? So if na ask me for my own opinion for this matter, if Inyendo, this guy wey dey date, this business rich man wey dey date right now, wey dey carry am dey go carry am come France, come do for holiday. If this man respect your wife as a popular figure, as a popular man wey him be, why him go bring her come out? Why you no carry your wife go that holiday? Some men, if na just see gbekus, na just see okoro, na wife okoro come become yeye. Well, sha, we no dey here to judge anybody, but the stick wey take beat first wife, na go take beat second wife. Na be the prayer wey dey pray for all these kind people wey dey steal person husband. I no say steal person husband o. Ehen. Na wetin I see, na I talk. Na wetin I read, na I talk. If she dey do like that, she dey make another woman dey cry in pain and e dey do I don send. E go reach your body now. Na so life be now. Life na turn by turn. I don't know why some people go come out, go dey write, dey talk. Me, I no worry. Me, I just keep cool. Turn by turn, na be life. Turn by turn. You wey go carry person husband, you feel say you go stay there, come get relax. When the other woman fit dey come out for media say no dey pain am, e pain am die. If you stay with somebody for one day, somebody go collect am for you, e go pain you. But wetin you go do? Let flow. If you too thick am, eh? No pass a month, don't you forget that pain. I understand. Because this time around, all these men sef, they still get their own fault. How can you be married woman? You dey do the whole relationship public. Carry your mistress go France. Who does that? Who does that? If the woman no dey talk. I mean, make I stop, bo. I dey paro. Make I stop. Na dem know sha. So if today na first day when I dey pass by and I see my video, make I no forget to subscribe, like, and make I no forget to share my video and put like for me. As I do so, Papa God Almighty no go let my pocket empty. Now bye bye till next time I go come na way and I will break. And make I no forget to drop my opinion for this video wey I just post. One, now bye bye. Share my video. Share, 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 and share, share. Oh, okay, then. Life is so sweet too. Life is so sweet.